Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 27, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNA le CAT thupek, MNDAA in minung pahnih thihdan an pek. Mizoram ah rittheih si phur minung pakua an kai. India ram duhphorhnak ah minung pali an thi. America in North Korea company le hotu an hrem tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA le CAT thupek. Dothlengnak tuahtu pawl in anmai controlnak hmunram ah a tikcu le boruak i zirin thupek an suahmi cu a thianghlimmi a si, thil ṭha khal a si. Cuvek i hmalaknak an tuah lo a si le anmai nunnak tiang an hloh theimi a si. Zovek ralthuam kai pawl kom khal i tuah thiangmi a si. CNA khal in CAT tamzet an nei. Thlanglam Laitlang ah CAT ziangzat an nei timi cu theih a si lo nain tamzet an nei. Saklam Laitlang khal ah CAT an nei tamzet. A hleice in CNDF le CDF Hualngo karlak i do awknak suah hnuah CNA cun Chin ramkulh Falam peng sungah CAT tamzet an ret. Cucu mipi zate i theih ṭhehmi a si. CNA CAT hrekkhat i an cangvaih dan cu ṭihnungza, an hrohrang zet, zuri khal an bo lo. Chin ram hi an pai rauh ah an neih maw si ti pangnak, cuti khop i hngal in an cangvai. Ṭio zing kan theih lar bik a si vekin zuri sabah chek CAT tamnak khal a si. An CAT on caan hi zinglam nazi 6 ihsin zanlam 6 tiang a si. Cumi an khelh lo cun feh an siang lo. Ziangtluk i poihruak a um hmanah an feh siang lo. Asinain a caan caan ahcun tangka pe theitu pawl cu zalen zet in an CAT an kan thei lala. Hitin an ṭong suak ṭheu. Kan dan le dun nan thei lo maw si? Zoha nan si nan va hngal ve. Kan kut zungah nan nunnak a um ti nan thei lo maw? An ṭongmi tampi a um lai. Nasa taktak in an hro ṭheu. Zukam nam deuh ralkap tla cu an ṭih thlauhthlau ti a si. Mi velh lawk mei tla an tum. Driver ṭhenkhat tla cu an thongmi tla an um. A poi ngaingai. Kah awknak um lonak ah hiti vek i Kawl ralkap curfew bang i thupek mawi lo zet thawi um cu a har fualfo tuk aw tiah Chinmi ṭhenkhat au aw khal theih dingah tam nasa. Kawl ralkap um lo lellelnak ah thupek khoh tuk an suah cu sualsuah thu a si tin mipi ṭhenkhat i an simmi cu Chin Net cun amai online Facebook page ah a tarlang. Hi thu ah CNA lam cun an hmaibal phiahfai dingin thuhla phunphun sim in an rel. Ziangtluk i hmalak an tum hmanah an cangvaih dan cu mizapi i theih ṭhehmi a si. Hitin CNA lam cun a mawi zawngin an sim. CNA ralkap Salai Tluangte cun khuate lam kan suhso caan i thusuh kan ton tam bikmi le mipi pawl i in mawhthluk zetmi cu CNA pawl in CAT kan tuahmi le CAT kiltu pawl thuhla a si. Khuate lam mipi pawl i thu in suhmi cu a pakhatnak ah CNA pawl in CAT nan tuah i nan kil, nan CAT kiltu pawl hi thuneihnak latu ralhrang pawl hnak hmanin tangka mi an dil tam sawn ziangtin ha a si. A pahnihnak, rittheih si thawn pehpar aw in CAT nan tuah i nan um cingin ziangtin rittheih si pawl zalen zet i an phurh thei ringring. A san cu ziang a si? An thilri phurhmi zo in nan cak lo maw si ti hi mipi pawl i in suh bikmi a si. A pakhatnak thusuhmi sanletnak, mipi a tam sawn pawl i kan theihthiam lomi CNA hin Chinland Council timi CC pawl kom a hong dim ve ten ziangtik hmanah anmai thu in tangka an dil dah lo, siah khal an la dah lo. Cucu mipi pawl in theihthiampi dingin kan lo sawm duh. Asinain nanmah in hmehhang leinak ah tin tangka nan pek duh ahcun kan cohlang ko. Cuti si loin CNA in anmai thu ten tangka an lo khon i tangka an lo laksak a si le theihpinak thawn report tuah theih ringring a si. Cutin ṭuanvo neitu pawl in a ṭul dan vekin hmalaknak an nei ding. Cun CAT i kilhimnak a latu CNA pawl hi Chinland Council i dinmi Chinland Government hnuai Ministry of Trade and Commerce pawl i an retmi, siah la ding i an ret hrimmi pawl an si. A pahnihnak thusuhmi sanletnak, rittheih si thawn pehpar aw in kanmah CNA lawng kan si lo, dothlengnak tuahtu ralthuam kai dang pawl khal in an ti thei tawk i an khammi a si ko. A thawk pek ahcun check gate kan tuahnak i CNA pawl in thil ti theinak power kan rak nei. Kan duhduh in kanmah ten hmalaknak kan rak nei thei. Khualtlawng pawl i thilri kha kan rak cek i an phurmi zaten kan phorhsak thluh. Cuvek in hmalaknak kan rak neih ruangah mawṭaw mawngtu pawl cu nasa tak in an complain. Nikhat ah mawṭaw pali panga lawng a si lo. Nikhat ah mawṭaw 10 lai kan rak cek tikah kan ralkap pawl an bang tuk lawng si loin mipi pawl khal an thinheng i buainak tiang a rak suak phah ṭheu. Curuangah mipi pawl sawn in hi rittheih si khamnak lamah in ṭanpi in hnaṭuan in bawm a si le hi vek thil a cang nawn lo ding. Cuih tlunah kan umnak check gate ihsin khualtlawng siseh, mawṭaw pawl kan rak check tikah mawṭaw neitu pawl cun nikhat ih an thlen theinak ah ni li nga an rei ruangah harsatnak an tong. Hi vek pawl ruangah Chinland Council cun a kut hnuai ih ralthuam kai CNA pawl hnenah check gate ih thil ti theinak power a pe duh nawn lo. Curuangah sualnak rapthlak a tuahtu hi CNA si loin tlunlam ih control tu Chinland Council pawl an si. Cumi cu mipi pawl in theithiam dingin zaangfah kan lo dil duh. Kankaw lamah CNA check gate tampi a um ko. Asinain CNA hminpu in check gate tuahtu an um ruangah mipi pawl ralring cio dingin kan lo forhfial duh. A tawinak zawng in kan sim asile hmun tinkim ih CNA check gate ah hin CNA timi pakhat lawngin zianghman ṭuanvo a nei lo. Ziangkim hi Chinland Council pawl ih thupeknak a si. CC hin in control ṭheh. Kanmah ten zianghman tuah theimi kan nei lo. A ṭha lam siseh, a sia lam khalah Chinland Council pawl ih hmalakmi hlir a si, tiah CNA ralkap Salai Tluangte cun a sim. MNDAA in minung pahnih thih dan an pe. Kokang ralkap MNDAA ih ukhruaimi Shan ramkulh saklam khua Tingni khuapi ah mithat ih dan buartertu mi pahnih cu thih dan an pek thu theih a si. Tingni khuapi ah China ca zirhtu sayamah pakhat an thahmi le Maili khua putu pahnih an thahmi thawn hi mithattu mipa pahnih cu mithahnak case in thih dan tatnak pek an si. Thih dan pekmi pahnih cu Tingni thlanmual ah thah an si ding tiah theih a si ih, annih pahnih hi China miphun an si. Thlanmual ah meithal in kah that an si ding ih, an sungkua pawl in an ruak cu lak in ṭha tein an phum thei tiah MNDAA thuthang hnen in theih a si. Lasu khuapi ah rukru ruang ih kaihmi mipa panga pawl khal kum reipi thawngthlak an si ding tiah Tingni khua um mipi pawl in an sim. Kum reipi thawngthlak ding ih thuṭhennak an tuahsakmi minung panga pawl cu Kawl miphun le Shan miphun pawl an si. Nikum 2024 April thla ni 4 ah khan MNDAA in Lasu khuapi ah rukru le mithattu minung panga pawl cu mipi hmaiah MNDAA in thih dan an rak pek zo. MNDAA ih an ukhruainak hmunram pawl ah rapthlak za sualnak a tuahtu pawl cu thih dan tatnak le kum reipi thawngthlak an si ṭheu. MNDAA in thih dan tatnak an hmanmi thu ah Myanmar ram mipi tampi lakah soiselnak a um. Mizoram kulh ah rittheisi phur minung pakua an kai. India ram Mizoram kulh, India le Myanmar ramri ihsin an phurhmi rittheisi pawl cu nitin pehzom in ni li sungah Myanmar mi minung pahnih telin hmunram um minung pakua hnen in bingrang le thitha phurternak tam zet an kai tiah theih a si. A liamcia September ni 22 in ni 25 sungah Mizoram kulh Aizawl khuapi le Champhai District ah rittheisi cu ṭum nga hnak ih mal lo an kai tiah Mizo thuthang in an phuang. September ni 22 Champhai khuapi check gate ah India le Myanmar ramri Zokhawthar khua in Aizawl khuapi lam ih fehmi khualtlawng phur mawṭaw pakhat cu kan check ih Chin ramkulh Falam peng lam in kum 50 hrihruai Pi Ngun Neih Mawi hnen ihsin India tangka ting 3 in ting 5 tlun bingrang 119 gram kan kai. September ni 23 sun ah Champhai khuapi Zote khua khalah tualsung um mipa pahnih hnen ihsin India tangka ting 1 tlun man a neimi bingrang 36 gram kan kai. Cuvek in Champhai District Zokhawthar khua World Bank lamah Mizoram palik le Assam Rifle komkhawm pawl in sunlaifang checknak an tuahmi ah khuami pathum hnen ihsin 1.377 kilogram, India tangka ting 40 le ting 1 tlun man an kai. Cuih tlunah September ni 23 sun ah Champhai District Khankawn check gate ah taxi pakhat par ih ta India tangka ting 4 tlun man a simi bingrang 145 gram cu hmunram um mipi hnen ihsin an kai. September ni 24 sun ah Aizawl khuapi nisuahnak lam Zemabawk veng ah Chin ramkulh Falam peng sung ih kum 33 hrawng a simi Pi Lalruattlingi hnen in rupi ting 3 le 80,000 tlun man a simi bingrang 127 gram an kai. September ni 25 sun khalah Saitual District sungah Champhai lam in a rami mawṭaw pakhat cu hliakhlainak an rak tuah ih cuih sungah rupi ting 140 tlun man a simi thitha phurternak 11.316 kilogram cu hmunram ummi mi pathum hnen ihsin an kai tiah Mizoram thuthang cun an phuang. India ram duhpharnak ah minung pali an thi. India ram Himawanta region lakah mahte uk awk theinak ding ih dilnak tuah in duhpharnak tuahtu mipi pawl le palik pawl karlak buainak a suak ih minung pali an thih hnu Lakas khuapi Lex ah zan ah leng suak lo ding tin thupek an suah. September ni 25 zan ah khan India ram uktu BJP zung pakhat a kang. Acozah in dothlennak tuahtu pawl cu buainak suaktertu nan si tin maw an puh hai. Hi sual tuahmawh puh awknak cu dothlennak tuahtu an hotu pawl cun an hnong. Muslim le Buddhist pawl umnak hi Mali ramkulh Lakas cu 2019 kum ah acozah in Jammu le Kashmir ramkulh in a ṭhen hnuah a hrek cu mahte uk awknak an sung. China le Pakistan ramri minung ting 30 umnak Lakas cu Buddhist an tam deuhnak hmunram a si ih kum 10 sung a dangte hmunram tuah an duh. Tufang ah Muslim tamnak Kharkiv pengkulh India ukhruaimi Kashmir thawnkom dingin thuanthu an rak neimi ah a um. Asinain Buddhist le Muslim pawlkom pahnih in ram sinak le mahten uk awk theinak ngah thei sal dingin dilnak an tuahmi ah an kom aw. Kum 10 sungah nasa bikmi buainak a simi September ni 25 buainak a suakmi thuhla cu felfai in kan thei hrih lo. Thla tampi sung cu pengtlang ah dothlennak a caan caan ah an tuah. Rilrawn tuar in dothlennak sung ih an hotu Minister Wangchuk cu buainak a suaktertu a si tiah India Home Ministry in maw an puh. Anih cun rawl ul in dothlennak cu pehzom in a tuah ih Arab Spring vek in duhlonak langhternak le Nepal ih um Gen Z duhlonak pawl simpha ih dothlennak a tuahmi hi mipi pawl a hruai sual thluh tiah cathanh an ngan. Dothlentu pawl in BJP zung an do ih inn pawl an urkang tlunah palik mawṭaw pakhat khal an urkang. Hi buainak sungah palik minung 30 hnak ih mal lo pawl in hriamhma an ngah. Media lam ih an sim dan ahcun palik pawl in cerek pawl le mitthli tlakternak bom pawl an kah ruangah dothlennak tuahtu mipi tamzet in hriamhma an ngah ih tlunah minung pali an thi tiah BBC thuthang cun an tarlang. America in North Korea company le hotu an hrem tum. North Korea le ralhrang karlak ah ballistic missile le ralthuam dangdang zuarnak a teltu company Royal Lei le Myanmar rammi minung pathum pawl cu America in thubuai an tuahsak ih hremnak an pek tiah America Treasury Department in thuthang an tuah. Hi hremnak le phihkhamsaknak an tuahmi hi North Korea ralthuam thahsaknak, WMD le ballistic missile program pawl hrangah dan lo ih tangka hawlnak ih a telmi a si ruangah kan phihnak a si. North Korea in dan lo ih ralthuam an tuahmi hin America le a venghngen ram pawl hrangah direct in a ṭihnungmi thil a suahpi. Treasury Department dinhmun in anmah pawl a bawmtu tangka lam network pawl khal pehzom in kan siatsuah thluh ding tiah ralhrang le tangka lam hliakhlainak tuahtu Under Secretary Jehan Kehurli in a sim. North Korea le Myanmar thuneihnak latu ralhrang pawl karlak ah hriamhrei zuarnak ih a telmi company Royal Sunlight le CEO Tin Myo Aung, director pakhat a simi Aung Ko Ko Oo le wanṭhan pakhat a simi Chaw Tu Myo Min pawl cu America in hremnak pe in thubuai an tuahsak hai. Royal Sunlight Company cu Korea lei sungsuak ṭhansonak ding hrang a simi Trade Corporation KOMID thawn pehtlaih awknak a nei ih Kawl ralkap in thuneihnak an lak ihsin an ralthuam leinak company a si ih 2024 kum ah khan an rak thawk. Royal Sunlight ihsin Myanmar Air Force hnenah vanzam hmanmi bom Pathing 202 bom pawl le vanzam pari an retmi mizonak thilri pawl zuarnak thuhla pawl an rel tlang. Royal Sunlight cun North Korea ah thilri phurh luh le kuat a si lo ah kuat sal dingin hriamnam tuahnak remkhawm sal a si lo len hmandan ding thawn pehpar aw in zirh awknak ruahnak pek a si lo len a dang hnaṭuannak bawmnak thawn direct in siseh, indirect in siseh pek thei dingin a zuam. Royal Sunlight Company cu Canada le United Kingdom ram pawl khal in 2024 kum October thla ah khan European Union in 2023 kum December thla khalah hremnak pek le phihsaknak cazin sungah an rak ngan ve zo. Hi thubuai an tuahsakmi hi Myanmar lamah a tlun ih ralthuam zuar dingmi pawl hnaihnok in an kham ih tlunah North Korea hrangah thupi tukmi tangka bawm awknak pakhat cu an phitsak. KOMID le RGB, North Korea Military le Intelligence Bureau pahnih hin leilung tlun ram tampi ah zung le palai an nei. Ramdang tangka ngahnak dingah le Pyongyang acozah hnenah dan loin tangka kuatnak ding hrangah a thupten company pawl an din tiah Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.